Oto karaluchy są, burger to nasz dom. Takie małe brązowe duchy to my, karaluchy. Z jedzenia wychodzimy, w całym domku karaluszymy. Krzesła zabieramy, cały dom zwiedzamy. Siła karaluszej nacji, nie ma już restauracji. Co tu robić? Ciężka sprawa. Karaluchy, nie zabawa. Wiem, ja i przyjaciół paru pójdziemy do innego baru. Proszę o burgera i picie. Ja też! Ja też! Najemy się znakomicie! Do tego okienka samochody podjeżdżają. Dzieci jedzenia tu nie dostają. Mam pomysł, jak możemy dostać burgera. Zrobimy samochód od zera. Z kartonu taki udawany, ekspedient oszukany. Szybko wskakujemy i do restauracji jedziemy. Teraz burgery sprzedać mogę. Bierzemy jedzenie i w drogę. Położę jedzenie na masce. No i mamy kraksę. Tak zabrał burgera. I wracamy do punktu zera. Patrzcie, ciężarówka jest za duża. O, a niech to twarz kurza. My ci chętnie pomożemy. Kira pięknie umyjemy. Wow, jaki czysty. W nagrodę was podwiozę. Opłacało się myślenie. W końcu mamy jedzenie. Miam, ale pycha. Co licha? Moje urodziny zaczynamy. My coś dla ciebie mamy. Już jadę w waszą stronę. Hop, prezenty do wagonu wrzucone. Teraz twoja kolej, lwie. Wiem, że słyszysz mnie. W kieszeni guzik mam. Chętnie ci go dam. Nieładnie tak, wiesz? Może ten spinacz chcesz? Wrzucę go do wagonu twego. Zapraszam wszystkich na coś słodkiego. Tort wyszedł wspaniały. Ja chcę kawałek biały. Zaraz ci cały zjemy. My też spróbować chcemy. Wam tylko ciasteczka dam. W środku jakiś krem mam. Ciasto na pół i szybko próbuję. Wiesz co, lwie? Mi wcale nie smakuje. Zamiast kremu żelki włożę. Będzie nadzienie w czerwonym kolorze. Mniam, możemy takie produkować. Ej, dajcie spróbować. Zaraz więcej zrobimy. Żelki w ciasta wkładamy, a potem je zgniatamy. Można też ręką lub nogą. Naszych ciastek wszyscy próbować mogą. Łapcie, łapcie, rozdajemy. Tortu już nie chcemy. Schody, wysiadaj, lwie. Ojej, zagapiłem się. Co to, jakieś pole? W samą porę. Ziarna zbiorę. Zróbmy z tego coś pysznego. Maszynę włączamy i już coś mamy. Zaraz spróbuję, jak to smakuje. Ja też chcę. Ojej, ble. Kiełbaska miam. Zjedz to sam. Ptaki przyleciały, nektar zjadały. Pyłek przenosiły, kolory zmieniły. Zmykaj stąd raz, dwa. A? Pozbyły się lwa. Ja wam dam. W garażu coś mam. Szybko ustawię, będzie ciekawie. Niech spróbują, już odlatują. Ziarna wysypały, ale namieszały. Wszystko kolorowe. Mam dania nowe. Już próbuję. O, to mi smakuje. Daj też nam. Kłopot mam. Zjem tylko kolorowe. Skrzydła już gotowe. Pyłek zbieramy. I kolory zmieniamy. Hop! Do basenu skaczę. Przyjaciół zobaczę. Co robisz, lwie? Ochlapałeś mnie. Rozrabiakę takiego do basenu małego. Haha, maleńki basen dla malutkiego lwa. Nie bądźcie takie. Nie wpuścimy rozrabiakę. Skoro one nie chcą się bawić, basen sam mogę sobie sprawić. Kop, kop łopatą, dziurę zrobię taką. Podkop w ziemi zrobię, do basenu kopię sobie. Pora podlać ogródek.
O, a co to za kwiatuszek? Ups, marchewkę prawie zjadłem. Za daleko dotarłem. Teraz do basenu trafiłem. Oj, chyba się przeliczyłem. Teraz basen mam podziemny. A co to za podkop nikczemny? To twoja wina, lwie. Nie martwcie się. Usiądę tutaj i dziura załatana. No i woda będzie lana. Oddychać potrzebuję, a woda już wylatuje. Zatkam dziurę rękawkami. Teraz już mogę bawić się z wami. Basen znowu działa, ura! Ratunku! Dziecka w tych czasach nie uchronisz. Lewku, stój, gdzie tak gonisz? Patrzę w chmury i co widzę? Z nieba spadającą dzidzię. Takie są miłości skutki. Chodź do mnie, malutki. Acik, mam katar. Kto mnie będzie łapał? Mama zawsze złapie maluszka. Prosto do wózka. A jeśli bym tak złapał balony, to czy do nieba będę wzniesiony? W niebie bobasów fabryka. Każde dziecko kicha i fika. Czemu te dzieci tak kichają? Bo w chmurach dziury mają. Każdy bąbelek przez to marznie i choruje, więc zaraz ich uratuje. Promień słoneczny dziurę zaspawa i w niebie znów będzie zabawa. Słoik wirusów dla bociana? Niech każda dzidzia będzie zaszczepiana. Mała doza wirusów w zastrzyku i nie będzie kichania ani fikumiku. Jako lekarz podam lek w strzykawce. Każdy dostanie po małej dawce. I już wszystkie zdrowe dzieci, każde do rodziców leci. To takie proste, aż nie wierzę. I już każde zdrowe zwierzę. O, długo cię szukałem. Ja to chciałem. Nic z tego. Poszukaj innego. Płacisz sam? Gdzie portfel mam? Chętnie go wezmę. Muszę schować to. Wiem, co pomoże. Na części rozłożę. Powodzenia, szczurze. Poszukasz dłużej. Części do czerwonego i do niebieskiego. A robot gdzie? Tu chowa się. Musi być mój. Wezmę portfel swój. O nie, dzieciaki! Wynoszą plecaki! Zacznę od niego. Masz coś mojego. Dostaniesz nauczkę! Pokazać ci sztuczkę? Plecak potrzebuję. Uwaga, czaruję. Znalazłem cię. Spieszę się! Wystawię nogę. Zwolnić mu pomogę. Kolejną część mam. Jeszcze jedna tam. Jest na haczyku. Witaj, robociku. Wygląda wspaniale. Nie ma go wcale. Wieżę z klocków zbuduję. Wodą atakuję. Trafiłem je. Proszę, napij się. Co tu leci? Dziwiły się dzieci. Światła kolorowe. Mamy moce nowe. Basen zrobimy. Wodą go wypełnimy. Wszystko wspaniale. Nie ciesz się wcale. Użyję swej mocy. Tornado do pomocy. Basenu dziś nie będzie. Jesteś w wielkim błędzie. Wielki basen w ogrodzie? Nie zapomnij o wodzie. Teraz popływamy. Super dzień dziś mamy. Dobrze się bawicie? Nie. Zaraz zobaczycie. Zrobię wielkie fale. Nie boję się wcale. Surfować tu możemy. Mam duże problemy. Owady są wszędzie. Co to będzie? Ścianę tu zbuduję. Już wszystkie spłukuję. Wiatr was stąd zmiecie. Wy zawsze pomożecie. Spać się chce na karuzeli. Dokąd teraz byście chcieli? Na nowego coś. Czy na wieży był ktoś? Na kosmiczną burzę może. Nie wiem, czy warto o tej porze. Kupcie coś magicznego. Może szklaną kulę kolego?
Chodź, idziemy! Nic nie potrzebujemy! Wybij to sobie z głowy! Mam pomysł nowy! Zajrzymy do środka. Ciekawe, co nas spotka. Wszędzie pajęczyna. Lew już się wspina. Szło mu znakomicie. Po chwili był już na szczycie. O, przyjrzę się z bliska. Jakie zębiska. Od tej pory niech żyją te stwory. Ratuj mnie, lwie! Ten pies mnie zje! A mnie chyba pożre ryba! O! Słoń atakuje! Coś mu nie pasuje! Wiem! Zaraz cię na oliwie! Słoń przeciągnął się leniwie. Wy też problem macie? Pomogę wam, jak przyjaciół mi oddacie! Uff! Dziękujemy, lwie! Wszystkie dobrze wyczyścimy! O, teraz sobie pojeździmy! Pora umyć warkocz. Hop, krasnalu, do wody wskocz. Smród czuje nawet ryba. Włosy umyje chyba. Każdy krasnal, nawet bosy, myje pięknie brudne włosy. Piana pieni się na głowie. Krasnalu, to dzięki tobie. Pora zapłacić za ciężką pracę. Hehe, ale się wzbogacę. A co to za odgłosy? Miau, miau, to ja, Kicia. Starczy tego mecia, ja chcę kota. A to co za psota? Biegnie prosto do chlewika, a to mała psotnica. Jesteś pięknym kotkiem, moim małym skarbkiem. O rajuśku, ale smród, zapach kupy oraz brud. Pora na rozwiązanie drastyczne, przytniemy włosy śliczne. Nie dam zadawać lwicy bólu. Już nie masz nożyczek, królu. Au, co to za wieża? Dogoniłem zwierza. Królewno, to ja kotek smok. To dopiero nowy widok. Warkocz nadal brudny? Zaraz znów będzie schludny. Włosy magiczną wodą potraktuje i motylki wyhoduje. Motylki unoszą warkoczyk, a ja mogę śmiało kroczyć.